Hola amigos, bienvenidos a un nuevo capítulo de Radio Melomanía. Soy Cristian Hinojosa y esto es Radio Melomanía. Y hoy día vamos a hablar sobre el grupo que estamos escuchando, que sería, si alguien lo puede reconocer así fácilmente, yo creo que sí, que muchas personas reconocerían fanáticos de los prisioneros, obviamente, reconocerían a Miguel Tapia al tiro. ¿Y qué grupo estoy hablando? ¡Tatán! Jardín Secreto. Primero vamos a partir por este disco. ¿Qué es lo más importante? ¿Cómo se gestó? Y todo el tema. Bueno, lo básico. Este disco, después de la separación de los prisioneros, de la agrupación Corazones, por decirlo de una forma, de la agrupación que estaba compuesta por Rubén Rodríguez, Miguel Tapia, Cecilia Guayo, Jorge González, y ellos básicamente estaban en la gira de Corazones y la promoción de Corazones, que duró prácticamente eso, la promoción de Corazones. Y luego los prisioneros se separaron, y bueno, Jorge González después tomó el Grande Éxito, lo remezcló y lo hizo, bueno, pero eso es otra historia. Al año después que los prisioneros se habían separado, Cecilia Guayo insistió a Miguel de que se juntaran nuevamente para poder seguir con las cosas en vivo, y Miguel no quería, como que estaba así. Pero él recibió una oferta pulenta, muy buena de Warner, y decidió formar el grupo. Entonces, con Cecilia, se fueron a la casa de los Molles de la playa, y ahí tomaron algunas cintas antiguas de los prisioneros, algunas cintas que ellos habían hecho y otras nuevas que también Cecilia tenía por su parte, y formaron el primer disco ahí se gestó el primer disco de Jardín Secreto. Ahora, ¿por qué se llama Jardín Secreto? Ese nombre lo sacaron de una canción de Depeche Mode que se llama The Garden Secret. ¿La quieren buscar? The Garden Secret. Esa es la canción que inspiró el nombre de Jardín Secreto. Y bueno, ahí luego que grabaron esta canción en el estudio, grabaron el álbum en el estudio, ya invitaron a Rubén Rodríguez a que se uniera con ellos, ya que tenían la química, habían tocado con él, y Rubén Rodríguez al final agrega algunos arreglos musicales en este disco. Este disco, bueno, como es patrocinado por la Warner estaba financiando este álbum, entonces se encargó de la promoción, y aparte también ellos pusieron el ingeniero de sonido, que fue Juan Carlos Duque, quien produjo este disco. Y obviamente le pidieron a Juan Carlos Duque y a los prisioneros, bueno, a Miguel Tapia, Jardín Secreto, que luego lo pongo a entrarlo. Luego, bueno, le pidieron que fuera lo más comercial posible, y este vendría siendo como la continuación, el estilo de Corazones. Porque si bien Jorge González hizo Corazones, luego empezó como solista con Jorge González, pero no tienen ninguna correlación en esos dos álbumes. Si tú lo escucháis, Jorge González y Corazones, como que no hay conexión. Sin embargo, con este disco de Pones Corazones, es como que sigue la misma temática, mismo estilo, pero aquí un poquito más de electrónica, aquí en este disco. Porque Corazones, aparte, igual es un disco que es como electrónico, igual tiene su cosa diferente, como Corazones Rojos, como esta canción, la última, ¿cómo se llama? Es demasiado triste, es totalmente diferente, pero aquí este disco es completo, como tipo, no sé, como puede ser como bueno, de hecho incluso Tren Azul, que electrónica también, no es tan electrónica como otras canciones de Corazones, pero sin embargo, como digo, este disco es completamente casi electrónico. Y la promoción tuvo como dos videoclips, y todavía no fue tan bien promocionado, según yo, porque no se escuchó tanto en las radios o no tuvo el éxito esperado. Pero lo malo, lo que me pasó a mí recién cuando me confundí, era lo malo que le ocurrió a Jardín Secreto. Que fue lo malo. Y cuando iban a la entrevista en la televisión o en la radio, qué sé yo, por lo general estaban ellos, no sé, Miguel Tapia, Cecilia Guayo, Rubén Rodríguez y el baterista, que no recuerdo cómo se llama su nombre, no ponían música de los prisioneros, y ellos estaban promocionando este disco. Entonces, de lo que va a ser nuestro próximo disco. Eso es lo más. Así que estamos con la mente cambiando, si ya estamos convertidos en otro. Bueno, de la nueva producción, de la nueva gestación de esta producción nueva de Jardín Secreto, vamos a conversar después de una pequeña pausa que vamos a hacer ahora, pero regresamos. no, esa parte como que no
Terrible, terrible. Bueno, finalmente esa misma situación de siempre estar comparando a Los Prisioneros, no los llevó a mostrar el potencial de este disco. Este disco salió también en CD, bueno, salió en CD, salió en cassette, que por aquí está. Aquí está el cassette. El cassette es básicamente lo mismo que la carátula. Está muy bueno este cassette. Déjalo por acá. La carátula es básicamente lo mismo y tiene una... Bueno, no sé si este o el otro, pero tiene una escritura... No, el otro tiene una cosa extraña que les voy a comentar después. Bueno, después de este disco salió en el 93, efectivamente 93, realmente, el 93, y de ahí se como que quedó en un par de actuaciones, una gira que tuvo su éxito, digamos, También salió en Colombia en vinilo, y tuvo su éxito, obviamente tuvo su promoción. Sin embargo, luego de eso no volvieron a sacar otro disco al corto plazo. Tuvieron que pasar como 93, 94, 95, 96, 97. Como 4 años más o menos aprox para que por fin viera a la luz el segundo disco de Jardín Secreto, que sería el que estamos escuchando ahora. Que este es mucho más electrónico. La diferencia que con este es que este fue... Miguel siempre habla de la presión, de los ¿cómo se llama? De los sellos para que saquen sus discos. Este fue muy presionado en ese aspecto porque quería que fuera algo más que musical, algo comercial. Y por lo general cuando a una persona le gusta hacer música de verdad, pues quiere hacer música que le guste y transmitir esa música, esos sentimientos en música. No sé, no encuentro las palabras precisas, pero este álbum es más hecho como con las ganas que él realmente quería hacer. Con más electrónico, con lo que él quería hacer acá. Aquí ya no estaba con Warner. Este creo que es independiente, a ver... Odeón. No era la Warner, era otro sello, pero parece que aquí tenía más libertad de experimentar. Y de hecho este disco es mucho más electrónico que el que es. Como el personaje, pero la música es lo que me importa, que quede, porque es lo más interesante, lo mejor que uno puede dejar. Y creo que poco a poco lo voy haciendo, lo voy logrando. En los 90 hice música electrónica con Jardín Secreto, en un momento en que la música electrónica no la tomaba nadie en cuenta, y mucho menos la radio, y tampoco el público, o sea, prácticamente no había público. Habían, tú y ustedes deben de saber, los de nuestra generación, habían algunos lugares donde se tocaba y se hacían fiestas electrónicas, pero eran 4 lugares en todo Santiago, 5 lugares. Entonces hacer música electrónica en esa época era realmente como o muy adelantado o desubicado, qué sé yo. Entonces hice música electrónica con Cecilia Guayo, ¿no es cierto? Y bien, quedé muy satisfecho. Creo que todo ha servido, todo el trabajo que se hace ha servido. El éxito no se mide por si te tocan más o menos en la radio. Yo creo que el éxito se mide por el lado de que si tú haces lo que te gusta y lo estás disfrutando, ya estás viviendo dentro del éxito con eso. Este sí que es un buen disco electrónico. Y aquí también canta Cecilia también. Y aquí ya no está el mismo baterista que acá. Acá hay otro baterista que se llama Monasterio, Antonio Monasterio creo que se llama. A ver. Antonio, Carlos. El apellido Monasterio, el nombre no lo recuerdo, que es el joven que está acá. Eso está ahí. Y aquí lo otro entretenido que hay en este disco es que aquí participa Jorge González. Él produce un par de canciones, creo que una en realidad. O dos. Creo que participa en 2 canciones y también hace unos coros. Y bueno, eso hizo que también Miguel volviera a trabajar con Jorge, y de ahí ellos sacaron iban a hacer una gira con este disco, pero no lamentablemente, sino que Cecilia quedó embarazada y tuvo un hijo. Entonces ahí quedó Jardín Secreto, y Jorge volvió a tener esa cercanía con Miguel, que eran aparte como familiares, por decirlo como él lo cuenta, y formaron el grupo Los Dioses. Y de ahí, toda la historia de Los Dioses, que le pasó lo mismo a Los Dioses que a Jardín Secreto en su primera etapa. Que donde iban los prisioneros, ¿qué va a hacer con los prisioneros? Que la huella de los prisioneros. Y con Los Dioses lo mismo, ¿no? Lo peor de todo es que Los Dioses, según yo, no tenían, esto es una versión personal, Los Dioses no tuvieron álbum para promocionar, sino que tomaron las canciones de los prisioneros, las reversionaron
electrónicamente, más unas canciones nuevas que nadie las conocía y las escuchaban en los conciertos. Entonces muchos conciertos de este grupo de Los Dioses los pifiaban en Perú, aquí en Chile incluso los pifiaban, porque la gente quería escuchar lo mismo, como él dice, quieren escuchar la misma gringería. Entonces ahí tuvieron un problema Los Dioses, donde iban, los presentaban con los prisioneros, que lamentablemente, como era Miguel y Jorge, y el otro, el Brito, no sé cómo se pronuncia, el apellido sí que es Brito. Ese caballero, lamentablemente, bueno, con ese grupo, lamentablemente no tuvo la repercusión, y Jorge González se murió. Sin embargo, Miguel se quedó trabajando con Argenis Brito, Argenis Brito, y hicieron un grupo que no tuvo, un grupo que quedó en el nombre, una foto, qué sé yo, que se llama Razón Humanitaria, que era lo que quedó de Los Dioses. Iba a ser un disco, pero finalmente no quedó en nada. Y esas grabaciones, porque ellos grabaron un par de temas, las tiene Miguel, obviamente. Quizá algún día veremos la luz, o posiblemente esas canciones las vimos o las escuchamos ahora en los discos últimos de Miguel con su última banda, que se llama Travesía. Ahí hay unos covers que se ven, y también hay música de él que rescató, yo creo que de Los Dioses o de grabaciones anteriores, de ideas anteriores, porque de hecho él mismo lo cuenta. Y así nació Travesía en realidad. Le echamos mano a canciones antiguas nuestras y también algunos covers. Y así nació el primer disco de Travesía. Entrando a nuestro estudio que tenemos también allá en Pirque, así que sin apuro, sin presión de tiempo, sin presión de un sello, sin presión de nada como antiguamente, sino... y bueno, y eso es lo que vamos a poder ver solamente de los Jardín Secreto, solamente estos 2 álbumes, porque yo creo que difícilmente se vuelvan a juntar, porque ya Cecilia es doctora y él en su consulta, está en otras cosas, o quizás sí, quién sabe. Pero yo lo veo difícil. Y lo otro, que aquí está el cassette, y que editen estos discos nuevamente, también lo veo muy difícil. Así que si los ves por ahí, obviamente, por eso valen tan caro, uno los busca y valen muy caro. Yo lo he visto, no lo he visto, pero este sí, lo he visto en 80, 120, 150, pero este no lo he visto en ni una parte. Yo tuve la suerte. Los dos los tengo firmados por Miguel, solo por Miguel, no tiene dedicatoria ni nada, con Miguel, tal. Y lo veo difícil que los reediten, pero nada es imposible. Lo que le quería comentar, que tiene una cosa chistosa aquí, que dice, bueno, aquí agradecen obviamente como agradecen a los familiares, a los amigos, a las personas que participaron, y aquí dice una cosa, dice fe de ratas, donde dice fe de ratas debe decir fe de ratas. Así que, pero bueno, es como que escriben todo esto acá y al final dice fe de ratas, como cuando uno se equivoca. Aquí donde debe decir fe de ratas debe decir fe de ratas. Chistoso. Ahí tiene el número de contacto para llamar, para contratarlo, así que si quieren llamar, ahí está el número. Bueno amigos, espero les haya gustado este capítulo de Radio Manía. Nos vemos en el próximo capítulo y me quedaré escuchando este muy buen disco electrónico. Sí, es bueno, la verdad que en te despido y sigo hablando, ¿no? Bueno, lamentablemente yo creo que no fueron tan valorados acá. Por ejemplo, Cerati, su música después de los Soda, bien electrónica. De hecho, con los Soda ya en el último tiempo era bien electrónica. Y esta no deja de ser. Esta es música hecha con el corazón, hecha con el alma. Música hecha no con la presión de un ejecutivo, de alguien que pone dinero. Esta música hecha fue con real cariño. Entonces vale la pena escucharla, aunque sea en internet, en YouTube o en Búsquela. Realmente está bien poderosa esta música. Y los principales compositores son siempre Cecilia y Miguel. Así que ahora sí, me despido amigos, espero les haya gustado este tremendo capítulo de Radio Manía. Ya nos vemos la próxima semana ojalá con una canción en vivo, una canción de esas que canto al principio, y ya al fin de semana vendrá un video completo como el que estamos viendo. Así que
estamos viendo, amigos. Y lo otro, pueden seguir también en las redes sociales. Pueden seguir aquí y pueden seguir en las redes sociales que tengo. Las redes sociales, bueno, esto no es una red social. Mis redes sociales que tengo son Canal Prisionero. Y también hay uno que es Pionero Musical. Ese es para ventas. Sí, para ventas. Es para ventas. Eso es Internet. Pionero Musical y Canal Prisionero, que es dedicado 100% a los prisioneros. Así que, amigos, ahora sí me despido nuevamente me vuelvo a despedir y nos vemos en el próximo capítulo de Radio Manía. Yo me quedo escuchando esta música que voy a poner un poco de power. Con esta música uno buena y sueña. Ahora sí, me voy. Adiós, amigos. Permiso. Déjenme pasar.